Социалон рекламӕйы ахадындзинады райрӕзты фӕсаууонмӕ ахуырадон курсы хатдзӕгтӕ скодтой. Мадзаларазджытӕ социалон рекламӕйы лаборатори. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй снысан кодтой сӕрмагонд къорд. Ӕдӕппӕтӕй 14 адӕймаджы. Бацӕттӕ кодтой социалон рекламӕйы ролик. Равдыстой дзы адӕймаджы царды сывӕллӕттӕй ахсджиагдӕр кӕй ничи ис, уый. Видеоӕрмӕг нӕ бӕстӕй бахауд хуыздӕрты хыгъдмӕ. Равдыстой йӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы кӕронбӕттӕн конференцийы. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны драмон театры артисттӕ, уыимӕ ма нӕ телеуынынады оператор Амиран Ампилогов. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрттӕ радта Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы райрӕзты министры хӕдивӕг Кочты Сослан. Куыд загътой Мӕскуыйы эксперттӕ, нӕ куыст рӕстмӕ рауад ӕмӕ загътой, дарддӕр дӕр кусут. Нӕ куыст райдзастдӕр уа, уый тыххӕй ма бирӕтӕ ацыдысты ахуырад дӕр рекламӕйы хабӕртты тыххӕй.